عسلامة سيد، شنو تعمل؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. شنو احوالك؟ والله جيت نقرا في دروسي شوية هنا في الصالون. ايه، وشكون التحفة هذه اللي بجنبك، التحفونه هذه هنا؟ هذه التحفونه هي سيات إيبيزا. Enfin احنا نستناو، عندنا برشا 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 باش تتبدل الإيبيزا. توا bon enfin تبدلت الإيبيزا. Enfin عزيز، donc هنا ال style نتاعها. Voilà. هنا. تشوفوا هنا 3 quarts avant، donc حتى les couleurs زاد elles sont bien. Les La optiques. Finition excellence. Voilà, allez, c'est une finition excellence. Ça, on va essayer un peu de présenter la voiture, juste باش نفهموا. Okay. Sorry. No problem. Okay, thank you. You're welcome. Donc احنا هنا on essaye un peu de présenter la voiture. C'est pas beaucoup plus la finition. خاطر في تونس il y aura peut-être d'autres finitions. Donc On est sur la finition excellence qui m'a. Ah, thank you. Okay, thank you. Thank you. You're welcome. Okay. Donc هنا جماعة سيات فرحوا بينا، يعطيهم الصحة. Donc هنا c'est beaucoup plus pour présenter les nouveautés esthétiques et technologiques اللي في الكرهبة. En attendant حتى تجي لتونس باش Voilà, نجربوها بالكدا. Donc globalement خلينا نكمل نسكر الباب وتو نرجعوا بعد التحليلي، خذها بالكبير هنا. Donc نشوفوا هنا le style. Bien sûr. Donc le style تبدل، نجموا نشوفوا هنا c'est une version grise. Donc هنا c'est une version grise. Au niveau arrière، donc هنا مع نشوفوا كيفاش les lignes يتعاودوا يخرجوا من تالي ويعاودوا يخرجوا مرة اخرى، يمشيوا يعملوا une de caisse. سيات سمستنا توا بال design على serpe. Voilà. على serpe. Donc كل ما تو كل شيء تاك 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 تاك، هوني كل شيء بالحق معناها ligne peut-être ولات ظهرت لي باهي، مانيش باش نقولها c'est germanisé، ما ظهرت لي خير من اللي الحقيقة خير. لا، على خاطر هي لو profite من حاجة مهمة ياسر في ال cas هذه، هي شنو هي؟ En fait اجد من ليون، donc هي sûrement la maturité تاع le design عند سيات قاعدة تمشي وتقدم. احنا نعرفوا اللي هي سيات عملت l'Ateca récemment، donc اللي هو ال design نتاعها réellement ماهوش كيما ليون، mais وخدت اما كلهم ولاو فرد. مع ال design قاعدة تتعدى في les étapes، قاعدة تمشي في les étapes اللي بعد، والليون donc elle est en train d'attendre son nouveau modèle، donc sûrement vient d'être restylé. Donc, à part le restylage avec c'est un oui, la version, la version FR. FR، donc Formula Racing. خلينا نرجعوا للموديلات. Voilà. D'ailleurs حتى اللون الاخر احلى برشا، نشوفوه، c'est une couleur dorée، خلطه بين doré champagne و magnésium. Donc انا pour continuer مع ال malle. اما قبل ما نحضر ال malle بربي باش نشوفوا عملت arrière. اكيد. Oui. نحكي على ال différentiel. Voilà، شفت، donc نمشيو coffre، donc coffre bien sûr عندنا هنا ال plancher اللي نجم يهبط باش تكبر ال volume اللي كما تحب تستعمل. الجديدة. Voilà, exactement. Et sinon اذا كان نحب الحق نكبر نجم tout simplement تهز la banquette. لا هوني. تهز la banquette، voilà. Tu obtiens un plancher plat. كما تشوفوا، il est plat. Donc انا باش نعمل la partie avant فيزا فيزا، ما نجمش نعمل une revue complète. Juste une petite vidéo باش الناس تشوف فيزا فيزا على la planche de bord. Voilà. Donc بالنسبة للتخميني Donc هنا اللي راه شنو؟ Donc la planche de bord كلها تبدلت. جديد جديد. Voilà، جديد جديد. Donc هنا c'est tout un écran tactile جديد، un bloc climatisation جديد، وهنا plein de boutons وكل باش نخدموا. Juste لحظة واحده. Donc هنا voilà، هكا تشوفوه، c'est un écran هذا a priori dans les 8 pouces. هنا un plafonnier جديد carrément، جديد ما jamais vu avant في حتى بلاصة اخرى normalement. هنا عندك donc les éclairages croisés وكل. Donc احنا هنا ça sera il y aura une revue détaillée نتاعها وقت اللي تجي لتونس. هوني هكا éclairage شعل. Voilà، نشوفوا كيفاش ça s'éclaire. Bon، عملنا دوره صغيرة هنايا. في ال poste عطنا نرجعوا له لحظة. Juste هنا une petite note، ils ont intégré la charge à induction هنا. Donc هنا التليفونات الكل، اي juste باش يفهموا وين. Donc هنا التليفونات الكل ils seront à terme، dans 3 à 5 ans il y aura tous les téléphones qui seront à charge à induction. C'est très bien technologiquement. Les boutons. Voilà, ils ont intégré les boutons, les modes وكل، le bouton de démarrage، donc c'est un démarrage sans clé. ولا l'accoudoir زاد ولا في les standards. و après. priori هنا اللي فهمته انا اللي هو en fait toutes les Ibiza normalement auront le démarrage sans clé, hein. Il y a pas d'emplacement clé. كان في تونس. كان في تونس ما نعرفش، عاد في تونس savoir، فهمت. Bon, on est dans une finition excellence كيما قلت قبيليك. Voilà. هنا هاكا les compteurs ماهمش، bon، هنا pas de grande fantaisie بالنسبه لل Quelque chose de très simple. Sûrement هنا un affichage digital بال les petits points وكل هكاك نتاع les niveaux نتاع essence. Exactement. Au niveau mais ال rétroviseur محلاه باش dessiné، الحقيقه انا عجبني. هو هنا في ال cas هذا jour nuit automatique. هو photosensible في ال cas هذا. عندنا هنا شويه التالي، bon، التالي y a pas eu de gros changements, mais de toute façon y avait rien à faire التالي حسب رايي. شقولك في les poignées؟ عندك هنا les poignées d'ouverture de porte حلوين حلوين وكبار كبار و bon زاد dans le style. وشبان شبان dans le même continuité نتاع الخط. Voilà، نشوفوا هنا ال petite planche هذيك كلها اللي في وسطها entre autres la poignée. وتكمل حتى في وسط البلاستيك اللي لا لا، وحتى البلاستيك في حرف صغير لوطه لوطه هاكا هاكا في النهايه نتاع هذا هاو. هذا. هذا هذا هذا، اي لا لا لا، اي la forme 3D، اي la forme 3D هي هنا، اي justement، اي c'est taillé كيف بعضه، donc هنا كي ترجع تلقاها la même forme. Juste لوحود. Les ouïes. Les ouïes. Les ouïes انت كله تنظم ولا contemporain و surtout مع l'écran جديد، donc تحسنت الوضعيه برشا. ال rétroviseur ات حبيت تقول عليهم حاجه؟ حابين نقول على ال rétroviseur ات juste، donc هما ils ont été intégrés جدد هذوما، le dessin الجديد اللي انتم تعرفوا شويه على الليون، mais هذه c'est une évolution تاع le dessin هذاك. Donc c'est هذه توا اللي تراو فيه كله هو en fait le renouveau نتاع سيات، donc c'est la nouvelle tendance عند سيات كيفاش باش تقدم سيات، كيفاش باش تمشي. Donc تنجموا تفهموها شويه من l'Ibiza شويه بركه، خاطر مش برشا، خاطر sûrement y aura d'autres nouveautés chez Seat. Donc voilà. هكا donc merci merci merci. Donc نوريو شويه les sièges ودوره حول الكرهبة ومع فيديو اخرى ان شاء الله en direct من salon de Genève. هذوما الكراسي وغادي عاملين واحده حمراء. هذه version حمراء حمراء حلوه ياسر، évidemment هي في برشا عباد. هنا فيها toit panoramique هذا sur piqûre على ال volant كبير. Donc les lignes هي متطورة برشا، mais الضوء la continuité des lignes de caisse كمل في التزوق. Donc هنا ولا calandre ولا واحد، وعندك l'intégration تاع ال système الجدد، les régulateurs de vitesse adaptatifs. Protection piéton، الحاجات الجدد الكل. Donc toutes les nouvelles technologies seront intégrées sûrement في وسط l'Ibiza. Voilà، هكا هي عجبتنا. Donc هي c'est ال modèle phare نتاع salon de Genève. Voilà. عن سيات. Voilà, OK. À bientôt. Bye bye. Bye.